Katukad ti Basol. Tinapalabas, itinaamuan ni Donna abalot ni Don Juan ni Ligaya. Napanda ito'y iti hotel ni Don Juan ket nagpamarang akagurgura na ni Ligaya. Kinid daw ni Donna akayat na makita ni Ligaya. Tapno mapagsasawan ken matungpana da ito'y. Intulok nga rod ti Don. Inungtan pa'y ni Donna ti pulis amang bambantay itinakay pupukan ni Ligaya. Tapno lang nakapapati ti garaw na. Agsid daw mat ni Ligaya idinanggag na ti boses ni Donna. Linungkatan nga rod ti gwardya ti ridaw. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Ni Donna. Adda dito'y ni Donna. Sige, gwardya. Ilukat mo tiridaw. Umadayo ak dito rita. Oh, ligaya. Kinidayanak ni Donna. Asi ka pa'y ligaya. Tanakabalod ka gayam dito eh. Di mo gamdan ti aglibas, ligaya. Madaksan ka lang. Nangag mo ligaya. Kasta ti may parbangan ka. Dirdirak tarupam ititong pa. Sumundangan! Hoy! Sika ka pulis ngawan serbina. Di ka makibiyang. Ala, rumor ka dito'y. Tadinak pakibiyangan iti aramidak iti daytoy a babae. Agyan ka iti rito. Wan, ma'am. Di kag nanagnalikaya. Ispalan da ka dito'y. Ado ti pulis iti tunggal kat sa aran. Di mo gamdan taglibas. Ta ang mga numaisagmak ka. Ama, Donna. Ano yan kararamidam di taon na, Donna? Pungutan ka kampay iti nanaligaya. Agikis ka. Donna! Rumuar ka dita! Sige, inakon. Di ka agda nagnanaligaya. Ispalan da ka. Gunggunam! Tinumpakan impungot ko ni Ligaya. Naimbag, tadi nakabinales. No binalas na. Di kinugtarak kumamat. Relax ka lang, Donna. Sana bale, tamatay tumitlaeng niligaya. Matay? When? Okay. Awan bibiyang kon iti dayta, Don Juan. Anya kumakanyak, numatay man ni Ligaya. Kasta ti pagbanagan dagiti bilang kon akalaban. Wen, Don Juan. Kat, anya ti planong kankwan, Don Juan. Yapan ko kini Boy. No saan asumuko ni Boy? Nasaysaya aten amatay ni Ligaya. Gaputadyak kailalaan. Okay. Awan bibiyang ko iti day na abanag, Don Juan. Kan agyaman na ka. Ngamin, inikanak iti gundaway. Anang tungpa kan ng pungot kan kwan. Naragsaka, gapo iti day nga inaramid ko. Naturad at talaga ni Donna. Amok no apay nga imay ditoy. Kaya't naatakwatan, nupod no abalod nak ni Don Juan. Nasakit man titong pana kanyak itay. Ngam tagisam itak dayta. Gaputa kayat na laang apagparangan apod no tipakpakita na. Kat amok, adalan dayta, no kasano ama ispaldak ditoy. Orayan tayo nga rod ni Duna, ta sigurado nga umaid to'y. Juan, mamuan tayon to. Nupod no abalod ni Don Juan ni Ligaya.
Di kag sangit, Joy. Madanagan na kaninanang, boy. Anya ka di ngamin dayto yung mapaspasamag. Joy, ispalan tayo ni nanangyo. At nagsardang ako tiyeti batog. Amangan no ni Donna Daytan. Juan, naipupok ni Nana Ligaya iti may sasilid. Iti maudi akad saanan. Ken nako na ni Don Juan, apatayan nan tumit laeng ni Nana Ligaya. Tadi na kailalaan. Naisagmakan ni Nanang. Pakpakitaan na ni Don Juan iti nasayat. Tapno sana madlaw ti plano na nga aramidan. Ngamdak sanggasat, tainunaan ni Don Juan. Ay, apo nga talaga dahil nga doon butiyog. Talaga nga diakas nga tao. Pinarekpan nan ti hotel na. Tapno awan ti sabali ang makastrak. Malaksid ka dagiti talaga ngam amuna. Kastamutin nga ado ti pulis agwardya iti entrance. Kan iti aglawlaw ti hotel. Juan, nakita kamat na ita, Donna. Kat iti ayan ni Don Juan, adda upat a pulis agwardya. Duamot agwardya ti adda iti ridaw ti nangipupukan da kin ni Nana Ligaya. Kasano nga rodan nga ispalan tayo ni Ligaya? Uncle Dingas, saan kayo ang makastrak iti hotel? Ngam na siya, makastrak kak. Anya ti pampanunutam nga aramidan. Ikak iti sabidong ti ipainom ko kadakwada. Anya? Ngam adda posibilidad na amatay da. No kasta ti aramidam, Donna. Amanga no santo akabalan ti konsensyam dayta. Iso adya kumanugot. Donna, saan asabidong? No di kat agas apang paturog. Juan, husto ka, Adeline. Sige, siya kunti makaam mo iti dayta. Mabit lang. Panunutan tayo na imbag. Ngamin, saan analaka nga aramidam dayta, Donna? Adu ti gwardya iti ruwar. Kunaintan ngagbaligi ka amang irwar kaniligaya iti seled anak kay pupukan na. Ngam di kay basta makarwar iti entrance. Kan masiguradom ka di, nga iti laeng ruwar ti ayan dagiti polis. At damat la pulis iti tunggal kad saaran, Uncle Dingas. Nakabantay da iti tunggal agdan. Uy, delikado nga rod, ah? Nga mamok, saan napatayan ni Don Juan ni Ligaya? Aging gaasan pa'y asim ko ni Boy kan kuana. Joy, Huston, di ka nagsangit. Naragsak akon. Tanaw mo, kasi bibiyag kagaya makamsat ko, boy. Ipagarop ko, no naragsak tayon. Akas iti kalkali kaguman ni Apong Amancio. Apay akas toy. Ni Nanang balod ni Don Juan. Anya ti mapasamag kan kuana. Ang mga numarigrigatanan iti ayan na. Masirib ni Nanan. Ammo na asalakniban ti bagina. Iti ka nito adang randa. Sumardang kan. Di kagsangit akasta. Boy, diyak kayat nga at damatay iti uri asino kada kayo. Awan ti matay kada kami, Joy. Boy. Ngamno da ito iti pakatayan mi. Nalabit. Dahito yung tinaituding apagpatinggaan ti biyag mi. Kas itinako na ni Arson. Nadayaw nga ipapatay. Gaputan na kilaban kami para iti pagsayaatan ti ili. Boy. Pagkalma ang tirik na kan panunot mo, Joy. Kat saan ka kuman ngagsangit pa'y. Arson, anya ti pampanunutam?
pampanunutak. Numatungpal pa nga tatiket ko apagbalinan. Amay sa apulis? Wan, Adeline. Apay kumasaan na matungpal. Sapay ko mga rod na matungpal. Ngam no saan, gaputa mataya kon. Naragsakak ta. Ha? Anya mataya sasawamat. Aging gaita. Kat di tayo napaksat ni Don Juan. Arson, saan alala ka dayta? Nang runa ta, tenggal na dagiti pulis. Dayta nga rod tinarigat. Ay, basta agan-anad tayo. Tapno mailiklik tayo iti dakas. Di kay agdardara sudos. Erwar mo dayta amakan. Diyak ka sa pulan dayta. Idisok dito'y abay tiri daw. Irikap ko matlang dito'y ridaw. Pudno sa anak ang makalibas dito'y. Plinano ang naimbag ni Don Juan ti inaramid na. Adang agpaiso ti mabalin ko arwaran. Iti tawa. Ngam, awan mo't mabalin ko apagkaptan. Kat kuna ni Donna, adu kanu ti pulis, iti tunggal kad sa aran daytoy a hotel. Ti awanan bain a Don Juan. Agpating ganto ti kinaayop mo. Pastra kandak. Kaya't ko akasarita ni Don Juan. Sana mabalin. Awan ti sino man ang mabalin asumrak iti hotel. Pastra kandak ko nak. Saan nga rod ang mabalin? Ah. Sige. Agpilit ka tapaltugak tamuging mo. Kita am tiaglawlaw mo. Adu kami a pulis. Isuadi ka nagpilit pa'y. Hala, pumanaw kan. Tagiti awanan bahin na pulis. Talaga nabilinda na yung pag. Kasanmatan. Sana mabalin na sumuko ti anak ko kuana. Amangan mo patayin na. Saan mabalin na matay ni Boy. Kaya't kupay nga iparik na kuana ti panagbabawig. Kaya't kung iparik na anapatag kanyak. Isuasan na mabalin at dakas ti pagbanagan na. Oh, aglayo na iti ayan ni Donna. Amwag, noon niya tinagbanagan ti ipapan na iti hotel. Noon nakastrak nga tawan mo saan. Ay, awan pa'y laang ni Ma'am Donna, Senyor Astor. Saan pa'y ngay may dito, isipod ko na amapan ijay hotel. Sa nabalay tao rayak langan. Hala, anya nga tangag paiso tinapasamak. Talaga nga taabalod ni Don Juan ni Auntie Ligaya. Si Kangay, Senyor Astor. Awan ka diti maaramidam, tapno maispal ni Auntie Ligaya. Sa anak ang makastrak iti hotel, taado ti pulis. Sa bagay. Ay, aguray ka, Senyor Angel. Inak mangalay ti kapim, Agkapi ka, pangururayam ka ni Ma'am Beauty. Agyaman na, Sonia. Nangal daw ka din, Senyor Astor? Amangan mo't no saan pa'y? Jack Marik na tibisin ko. Ay, saan ang mabalinti kasta, Mabitlaang, tay nakmangisagana iti kanam. Anya nga tati orason? Ay sus! Imposible adi ka mabising, senyor! Oh. Sige, mabitlaang mangisagana iti kanam, senyor! Wan, senyor. Saan kayo basta makastrak iti hotel? Narikat. Pinadas ko ti sumrek. Agang pinaturungan ta kiti paltog. Siyak laang ti mabalin ang makastrak ichay. Kandag iti talagang muna. Kastagayam. Nakapupok ni Nana Ligaya iti may sasilet. Ngam saan basta makarwar ichay. Oh. Senyor, saan arumbang adakas ti mapasamakan ko na? Kasano ni Boy? Ni Joy? Joy? Wan, senyor. Ti kabsat ni Boy. Anak da Nana Ligaya iti day di asawa na. Oh, kastagayam. Kakaiso na ang nagsasabatan ti dalanda. Ngam kastoy pa iti mapasamak. Basol ko na ito Senyor,
Ang nodadakas sa mapasama kadaboy. Jak bumdeng amang patay ka ni Don Juan. Nga uray pa'y dahitan ti pakatayak. Awan sa balay nga intay pagkamangan, anak ko ida. No din ni Apo Diyos, aman nakabalain iti amin. Ay, awan tataaman siyo. Husto ti bagam. Joy, di ka agsangit. Patib karam ti pakinakam mo, Joy. Sorry, Joy. Siyak ti makagapo amin daytoy. Boy. Saan asi ka, boy? No di ka ti dakas, kan buklis a mayor. Ala, agdumog tayaw, agkararag tayaw. Juan, tata, Awan sa balay nga intay pagpatulungan, no saan nga iso. Ala, Joy, Apok. Sige, si Kanti mangidaulaw iti kararag. Wan, Apong. Apo Diyos, anay langitan. Agyaman kami, panasanunat kami. Kat ikamang mikan ka ti parikot mi. Ninanang abalot ni Don Juan. Ispalam ko ma, Diyos ko. Saan mo ko maabay-bayan? Titunggal may isa kada kami. Kan ispalam mati ilimi. Iti ima ni Don Juan, amayor mi. Di mo kumamot baybayan ni Padre Mateo. Aywanam ko ba, Diyos ko, sa di naman ti ayan na ita. Aman ko ma, ti maipoy sa biyag, Diyos ko. Itulog mo ko ma, nga agragsak kami a pamilya. Babaan ti panaglalangan, kan panagpipinatag mi, iti tunggal maysa. Ipangag mo ko ma, ti araraw mi, Diyos ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.